Sobat Sehat pernah mengalami batuk tak kunjung sembuh tidak? Nah, meskipun terlihat sepele nih, namun kondisi ini membuat tubuh tidak nyaman saat beraktivitas. Sobat Sehat bisa mengatasi batuk dengan menggunakan bahan alami. Dikutip dari tribunnews.com, ada banyak cara mengobati batuk yang bisa dilakukan di rumah. Pada dasarnya, batuk adalah cara tubuh untuk menjaga kebersihan tenggorokan dari dahak maupun pemicu iritasi lainnya. Meskipun bertujuan untuk melindungi tubuh, namun batuk yang tak kunjung sembuh juga bisa sangat mengganggu. Seperti yang diketahui, batuk yang tak kunjung sembuh bisa diatasi dengan bahan alami. Adapun resep untuk mengatasi batuk kering pada orang dewasa, Sobat Sehat perlu menyiapkan beberapa bahan seperti 1 ruas jahe diiris, 1 batang serai, 1 buah jeruk nipis, dan 1 sendok makan madu. Caranya dengan merebus irisan jahe dan serai dengan 300 ml air matang hingga berubah warna. Kemudian menunggu hangat serta peras jeruk nipis dan madu. Setelah itu, Sobat Sehat bisa mengkonsumsinya untuk mengobati batuk. Demikian informasi kesehatan yang saya sampaikan dan sampai jumpa di kanal Tribun Head Official selanjutnya. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya!